guys, back to my channel. Kali ini ini ada adik sepupuku ya, namanya Silva. Terus kita akan mau bikin slime. Slime-nya contohnya kayak gini. Ya, tadi ini kita baru buat. Jadi kayak gini. Ya udah guys, maaf ya kalau berisik. Langsung saja let's get started. Ya, pertama dibuat. Ini ada wadah dan pengaduk. Wadahnya 2 ya kita. Karena kita bikin 2. Satu buat temanku, satu buat aku. Pertama bahannya lem. Ini pakai lem glue ya. Glue maksudnya glue. Ini sudah terkupas. Dan sabun cair aku pakai merek Biore, slime activator atau borax solution. Jadi langsung saja let's get started. Jadi di wadah kalian tuangkan lem, piringnya. Piringnya ketukar loh. Piringnya ketukar. Ya kalau ada berisik, papaku ulang tahun soalnya, jadi rame. Banyak ya lemnya ini. Kita sudah masukkan lem. Oh iya guys, aku lupa bahannya dan juga foam. Aku pakai merek Kodomo. Sebentar ya. Ini tadi ini foamnya ini agak cair, makanya aku taruh di wadah dan kita aduk ya kan. Aku ambil lagi foamnya. Maaf banget ya kalau berisik. Kamu masukin Biore 2 ya. Biore dikit aja. Aku masih aduk ini. Ini apa temanku dulu ya. Belum, masih belum. Misi. Kita masukin foam kalau sudah dimasukkan apa itu biorenya. Kalau aku belum ya. Pelan-pelan supaya nggak keluar bubble. Itu berhentiin dulu. Itu kamu ada bubble-nya itu. Kalian juga boleh pakai cat air. Ini pakai cat air kan. Ini tambahin ya. Aku sudah menggumpal loh. Kebanyakan sabun paling aku sudah menggumpal ya. Kebanyakan air.
Sini guys, ini sudah jadi. Tapi ini dia masih sticky, belum stretchy ya. Aduh, lengket. Kalau punya aku nggak seberapa lengket. Ini punyanya temanku. Ini punyanya temanku, ini punya aku ya. Tapi ini aku kasih ke temanku saja. Ini aku karena dia kesian. Tadi dia bikin buat aku, ini buat aku. Tapi dia nggak seberapa suka slime. Membuat kotak. BO-nya cepet sekali. BO-nya. Ini, oh iya, ini namanya Silva, namaku Catherine. Bye guys, jangan lupa subscribe and comment. Bye.